Олоҥхо күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым, саха омук тылынан баайа, өбүгэбит өркөн өйүн ситимэ, саха тылын баайа, сүмэтэ, сүөгэйэ, омук быһыытынан дириҥ хорутуута, мындыр өйө-санаата, сырдыкка сирдиир тыла-өһө, кэрэни кэрэһэлиир кыаҕа үйэлэри уҥуордан Саханы саха дэппит олоҥхо. Күндү Курбуһахпыт нэһилиэгин олохтоохторо ыраах чугас олорор биир дойдулаахтарбытын Олоҥхо декадата саҕаламмытынан эҕэрдэлээн туран, Сайдыы түөлбэ олохтоохторо бука бары сомоҕолоһон, кыралыын, улаханныын уустук айымньыны Холонорбутун көрүҥ, сэргээҥ, олоҥхону таптааҥ диэн ыҥырабыт. Иннокентий Левин Кылыы Боотур олоҥхото Остуоруйа олох курдук ойуу-бичик оһуордаах, олох остуоруйа курдук соһуччу үөрүүлэрдээх. Остуоруйа омуннаах, олоҥхо курдук охсуһуулаах, ол иһин, дьол иһин кыргыһыылаах буолуохтаах. Онон оҕолоор, чуумпуру, Остуоруйа дойдутун алтан көмүс оһуордаах, айгыр силик ойуулаах, абылаҥнаах дьикти быыһын аргыыйдык арыйыаҕыҥ. Туруук таастаах очуостар, кыдьымахтыы хороспуттар, араас мастар, күөх бэстэр манна үүнэн үрдээбиттэр, күн түһэн күүрэйдээбит Көмүс күөннээх хайатыгар ый сылдьан ыалдьыттаабыт ытык сыһыытын ыксатыгар Саҥарар сис хайаҕа байҕаллар эмиэ бааллар, туруйа хараҕын саҕа көлүйэ күөллэр баһаамнар. Ол күөллэртэн бултаан-алтаан биир ыал бэркэ олорбута, аҕалара күөнэх айаан бу дойдуга сир быта, кинилэр алаһа дьиэлэрэ Саҥарар хайа хаспаҕа Холумтаҥҥа умуллубат аал уоттара умайара, хаһан даҕаны уһуллубат олгуйдара оргуйара. Оҕонньордоох эмээхсин күҥҥэ көрбүт көмүстэрэ Кыыдаа диэн кыыстаахтар, Кыбыы диэн дьикти уоллаахтар. Ийэлэрэ Ээмэй эмээхсин иистэнэрэ уот таһыгар, куйааска кэтэр таҥастарын тигэрэ уоллаах кыыһыгар. Көҕөн баттаҕын аттаран, тииҥ кырынаас тириитин эбэн, көрүөхтэн кэрэ көбүөрү ийэлэрэ дьэргэтэрэ. Убай балыс уоллаах кыыс оонньууллар эбит кырдалга, хагдарыйбах күөх кырыс, сылаас олбох кинилэргэ Көлүйэҕэ күнү быһа сөтүөлүүр үрүҥ күннэрэ, сырдык ууну ыһаһа, оҕолор эмиэ суналлара, уоллаах кыыска куобах кэлэн, кылыйса түһэн барара, улардыы кэккэлээн, биһилэх кутуһа оонньууллара, киэһэлик саҥарар хайа, очуоһугар ытталлара, эрдэлээн сулустары хомуйталаан ылаллара. Бу курдук оонньоон-көрүлээн убай-балыс улааппыттар, үгүрүө курдук кинилэр күнүнэн кынаттаммыттар. Оччотооҕу эр дьоннор боотураттар эбиттэр, боотур буола улаатарга уһуйаллар уолаттарын. Күөнэ хайаан таптыыр уолун быһый сымса буоларга, ытыллыбыт оноҕоһу аһарарга үөрэтэрэ. Кыраһыабай кыыстааҕыттан, уола күүстээх буолуоҕуттан, оҕолорун дьоллоруттан күөнэх айаан үөрэрэ, байҕа халыҥ баайыттан тайах оҕотун туппута, өрүс дириҥ далайыттан чөмчүүк тааһы булбута, кыыдаан арын моонньугар тырымната иирбитэ, онтон таптыыр уолугар тайах оҕотун биэрбитэ. Эрдэ турбут чыычаахтардыын уолчаан тэҥҥэ уһуктара, тайахчаанын көтөҕөн саҥарар хайаҕа тахсара. Былчыҥнарын күүрдээри уолчаан маннык күн аайы, саҥарар саҥа чыпчаалыгар тахсан түһэр түбүгэр, ыйдар-сыллар солбуһа, хотоҕостуу субуһа биллибэккэ ааспыттара. аастылар. Уоллаах тайах улааттылар, кылыы аны буур тайаҕын бүүрэ тутан көтөҕөр, күүстээх аатын сураҕын киһи эрэ истэр, сөҕөр. Кылыы тимир былчыҥа аар-саарга аатырбыта, кини сааһын туолуута дуолан бухатыыр буолбута. Ардай аһыы оҕонньортон, арбай баттах эмээхсинтэн эрбэҕинэн эмсэхтэммит эһээх оҕо төрөөбүт. Харыйаны таҥнары төбөтүнэн соспут курдук, хатыы курдук хайыы курдук хадаар элик буолан турбут. Үөдэн түгэҕэр үөскээбит үөлэр бухатыыр ааттаммыт. Ыар сытынан аҥылыйан ыыс-дьаар ыыспатыгар киһи төбөтүн уҥуоҕун кирилиэстии кыстаабыт, хары уҥуоҕунан мунньунан хабылыктыы оонньообут. Сатыыра эрэ сааны, билэрэ эрэ киэптии, үгэһэ эрэ өлөрүү, күн сириттэн сүтэрии. Талаана эрэ талааһын, барыны бары халааһын, анала эрэ алдьатыы, алларытыы, хампарытыы. Ардай аһыы оҕонньор атаахтатан үөскэппитэ, арбай баттах эмээхсин имэрийэн ииппитэ. Үөлэр бухатыыр борбуйун олус эрдэ көтөхпүтэ. Хаҥхаҕар баһын иһигэр хара санааны хорҕотор, этэн баран биирдэ өйдүүр, саҥаран баран биирдэ саныыр, үөлэй бухатыыра обургу, үөнэ-күрдьэҕэ баппат, үөһэ аллараа дойдуну сүгүннээбэт буолбута, чугастааҕы ыалларын, чүччэйбитэ барыларын, кини хааннаах хараҕа туохха да туолбат бадаҕа, атыннааҕы сирдэрин үөдэн-таһаан оҥорбута, онон эрэ дьуоһуйбакка ыйы ыыллаан ымсыырара, күнү тууруон саныыра. Үөлэр бухатыыр обургу күн улууһун дьонуттан уоран талыан саныыра, оннук хара санаата олохтонон туоларыгар күлүрҕэччи ыйыстар куолайын туора тураллар, күнү-ыйы көмүскүүр 39 боотурдар. Үөлэр көхсүн өһөҕүн өрүкүтэ буһараллар, ардай аһыы аҕатыттан, арбай баттах ийэтиттэн. Ааһар былыт албыныгар, көһөр былыт көлдьүнүгэр, сидьиҥ араас албаһыгар, аллараа дойду албаһыгар умсугуйан үөрэттэрэр, бэлэһигэр силлэттэрэр. Күнү-ыйы көмүскүүр 39 боотурдар күн көөчүктээх күөллэригэр ый ыһыахтаан ыйдарыгар иирэтинэн илбириир, кыаҕынан хамсанар, сиэккинэн тэлгэнэр. Алаастарын иһигэр ааһар былыт албына, көһөр былыт көлдьүнэ. Үөдэй түгэҕэр төрөөбүт үөлэр бухатыыр обургу, албаһыран кыбылынан айыы киһитэ аатыран, аарыгыран айгыстан аҥнан-бохтон кэлбитин, уорбалаан да көрбөккө ыалдьытымсах бэйэлэрэ ылбаҕайдык көрүстүлэр. Арай маҥан ыттара абааһыны сытын ылан аһыыларын кэлэтэн ардырҕаччы үрбүтүн үөт түрэҕи ыланнар үлтү күлээн таһаартара, ырдьыгыныы-ырдьыгыныы дьиэни тула көтөрө, арай кини хараҕа үһүөн уотун уматара, ас маанытын аһатан, кымыс бэрдин иһэрдэн, эһээ тириитин тэллэхтээн, саһыл тириитин үллүктээн, маанылаан хоннорбуттар. Уоттуун-күөстүүн умуллан бары утуйан хаалбыттар. Күнү ыйы көмүскүү 39 боотурдар үһүс улук ууларыгар утуйа сытар кэмнэригэр өрүү даҕаны утуйбатах үөлэр үөмэн турбута, барыларын ап быатыгар баайан тиһэн кэбиспитэ. Үөдээнин түгэҕэр үүрэн-үтүйэрэн киллэрэн туруук очуос таастарга кэлгиттэлээн кээспитэ, хара быары тоҥсуйаары хара суордар үөрдэрэ халлаахтаан төттөрү-таары халыгырыы көппүттэрэ. Үөлэр бухатыыр обургу ыыс-дьай сытын уйбакка күнү-ыйы көмүскүүр, 39 боотурдар иитиллибит алаастара иинэн-хатан барбыттара. Үөдэн түгэҕэр үөрсээбит үөллэр бухатыыр обургу көхсүлэриттэн тиһиннээх күн улууһун дьонуттан күлүм уоттаах килбиэннээх күнү уоран ылбыта. Үс үөдэнин түгэҕэр үүлээх-баалаах байҕалыгар тимир сыапка кэлгийэн тимирдэргэ санаммыта. Саҥа хайа кэтэҕиттэн сааллар этиҥ ньиргийдэ, күөх халлааны күдэҥирдээн кыһыл кумах өрүкүйдэ, үрүҥ буора өрө ытыллан үөһээ диэки дьурулуйда. Күн да ый да көстүбэт күдэригэ манна буолла, күнүһэ түүнэ биллибэт күнүк күннэр кэллилэр. Күөнэх Хайаан оҕонньор уонна кини эмээхсинэ мантан антах олох олорор уурайдаҕа дэспиттэрэ. Мантан сүүсчэ күннүк сиргэ сир түннүгэ сээркээн сэһэн Алдан оҕонньор дьиэтигэр көрөр таастаах дьэһэллэр. Эр бэрдэрэ буолларгын эрдэтинэ айаҥҥа тур, үүнээх үтүө тылбын-өспүн өйдөөн истэ болҕойо тур. Маспыт-оппут ииннэ-хатта, уубут-хаарбыт уолан бүттэ, үйэбитин моҥоотубут, эмээхсин биһи хааллыбыт. Таптыыр күндү оҕолорбут, чаҕаарар чуораанчыктарбыт, күҥҥэ көрбүт көмүстэрбит! Эһиги барын балтыгынаан, ааспыты аһатар, тоҥмуту ириэрэр сүрэхтээх туйгуна майгылаах бастыҥа буолаарыҥ! Охтоохтон охтумаҥ, саалаахтан самнымаҥ, үрүҥ күнү дьолбутун үөдэннэртэн төннөрүҥ, кыыска кылыс туттарда, уолга батас тигистэ, дуулаҕатын кэттэ да, Кылыы Боотур буола түстэ, хантан эрэ кэлэннэр, чэрэҥэлэс тииҥчээннэр, кыыдаан нарын кулгааҕар сиби-сиби сипсийдилэр, Кылыы Боотур кулгааҕар ботур итир дэстилэр. Кылыы ииппит тайаҕа таптаан ааттыыр Таллайа Урал лаҥкыр муоһунан күрүҥ маһы лоҥкунатан, иччилэрин иннигэр хорус гына түспүтүгэр кини үрдүк арҕаҕар уоллаах кыыспыт тахсан олорунан кэбистилэр, тайахтарын мэҥэстэннэр айан суолу тутустулар. Алдан оҕонньор эйиэхэ нөрүөн нөргүй кырдьаҕаска ыраах айаны тэллибит, кыһалҕаттан кэллибит, маспыт, оппут ииннэ хатта, уубут, хаарбыт ууллан бүттэ, Аҕабыт айаан эйиэхэ көрөр таастаах диэбитэ, онон кырдьаҕас биһиэхэ эн эрэ сүбэлиэн этэ Хайа түбэ айаннаабыттара оройуор 30 күнүгэр уоллаах кыыс тиийэн кэлбиттэрэ Алдан оҕонньор тиэргэнигэр аар кырдьаҕас оҕонньор көмүс уоругун ортотугар сиргэ тиийэр бөтүөгүн имэринэ олорор. Аан ийэ дойдуларын ытыстарын иһигэр хаайан олорон көрдүлэр, көрөн күүскэ сөхтүлэр, үрүҥ күнү тимир ыччатынан иилэн ылан ыга баттаан, аллараа дойду адьарайа сытар эбит дархаһыйа. Алдан оҕонньор саҥата уу чуумпуга намылыйда: «Уолум эрэ буолларгын киирэн биэрэн өлөөйөҕүн, барыйары барытын билэбит эбээт быраабытын, ыйы-күнү өһөрдө, сиргэ саба сатыылаата, илиэһэй уола иэдэттэ» Баҕыыр дэгиэ тыҥырахтаах, аҕыс сыыдам атахтаах, күүлэлээх балаҕан саҕа күтүр улахан ооҕуйга үөдэн түргэҕэр төрөөбүт үйэлэр бухатыыр обургу 39 боотурдары 39 хонукка харабыллаа диэн эппит, кытаанахтык сэрэппит, бэйэтэ үөдэн байҕалыгар, өлүү-сүтүү далайыгар үрүҥ күнү тимирдээри үөрэ-көтө айаннаабыт. Ооҕуй үҥэр таҥарата үөллэр барарын кытары үлэтигэр-хамнаһыгар үлүһүйэн туруммут, 39 боотурдар кэргиллибит очуостарын барыларын тулалыыр дьааттаах сыыстаах ситимнэрин ортолото субуйталаан, иирбэ-таарба илимнэрин тыҥаталаан баайталаан, үтүтэлээн кэбиспит. Уонна чугас очуоска олоҕун туойун булунан, хор оннооҕор алҕаска нуктуу түспэт санаалаах истиин-үөстүүн күскэллэн, харабыллаан хасхаллан, ооҕуй сытынан кэбиспит, үөлэр кэлэрин кэтэспит. Кылыы Боотур обургу абааһы уолун иннигэр дьирэс гына түстэ, сүһүөхтэрин үрдүгэр дьэгэйбэхтии сырытта, туох сорукка кэлбитин туруору этэн кэбистэ: «Үрүҥ күммүн быыһаары үөдэн түгэҕин өҥөйдүм» Үөлэр бухатыыр обургу үрүҥ күммүн үтүөнэн биэрэн ыыппат буоллаххына, үөдэн түгэҕэ дойдубун үөдэн таһаа оҥоруом, күн сиртэн сүтэриэм, күлэ-күлэ өлгүн таптайыам, сир-буор сирэйдиэҕим, сирдээн тимирдиэҕим. Онуоха абааһы уола маннык диэн тыллаах буолла: «Кырыылааҕынан кыдьыйсымыах, өргөстөөҕүнэн өлөрсүмүөх, эрдээх киһи буоллаххына эт сутуругунан этиһиэххэ». Боотур ону ылынан, болотун туора уурда да, хахай кыыллар курдук хапсыһа түстүлэр. Күн күүдээнин манна түһэрдилэр, ый ытылҕанын манна тэрийдилэр. Тура түһэ-түһэ турууластылар, олоро түһэ-түһэ охсустулар, сыта түһэ-түһэ сырбастылар. Кылыы Боотур кулгааҕар кыыда балтын куолаһа, кырай халлаан оройуттан кырымпалыы лыҥкынаата, күнүм сирин оҕото, күндү көмүс убаайым, көрүүй хотой хараххын, күөрэ даллай гынаккын Кылыы көрөн кэлбитэ, үрдүгэр күөрэйбит этэ, үөннээх балтай сутурук, үөллэр-өллөр өһүөнэ Үөлэр оһох хараҕынан өлбөөдүччү көрө-көрө эн биһиги нохойдоон, эт сутурукпутунан эллэһэ сатаан бараммыт, эчэтиһэ иликпит, онон этии киллэрэбин, өргөстөөҕүнэн өлөрсүөххэ, кырыылааҕынан кыдыйсыахха Өрүү оргуйар, бидилийэр өлүү ойбонун үрдүгэр. Хаан чалахай бараммыт хааннаах хапсыһыыбытын хаттаан саҕалыахха. Олоҥхоҕо кэпсэнэр одун охсуһуу манна турда. Кыһыл халлаан анныгар кыыһаркына тоонньоото, кыраһыылаах-танаһыылаах кыргыһыы киэнэ кытаанаҕа турда. Икки улуу бухатыырдар илбиһирэр кэмнэригэр өлүү уутунан өрө оргуйа олорор үөдэн түгэҕин өһөхтөөх күөлүн быстан түһүөх хайалаах быатайбыт, тостон түһүөх хайалаах томтойбут икки улуу тумуһаҕар икки улуу ойууттар утары-таары көрсөннөр, уһуннук унаарытан, киэҥник кэйээритэн, айыылаахтык айдааран, илбистээхтик илгистэн, көрүүлэнэн күпсүйбүттэр, кыыран дарбыйбыттар. Адьырыттыбыт саҕынньахтаах абааһылар ойууннара тас уорҕатынан тарылыс гына түстэ, үгэх абааһытын курдук үөгүлээтэ, кэрэх абааһытын курдук кээҕинээтэ да, үрүҥүнэн көрө-көрө иҥиир ситиитин таттаран, иирэ төбөтүн курдук илибирии-илибирии, тэтиҥ сэбирдэҕин курдук дэлибирии сытта. Өрөгөй талаан үрдээтэ, саргы-дьаалы салалынна дии-дии, күөрэгэйдээн ойууну обургу, көмүс былайахтаах дүҥүрүн өрүтэ уммахтаата, айхал-мичил, уруй-тускул буоллун. Кылыы Боотур болотун кылабачыйан таһааран, үөлэр күнү кэлгийбит, үс хос тимир сыаптарын быһыта сынньан кээспитэ, өһөҕүрэ оргуйбут өлүү үүтүн түгэҕэр тимис гынан хаалтара. Үчүгэйкээн үрүҥ күн үөмэн тиийбэт үрдүккэ сылаас кыымын тархата өрө көтө турбута. Эдэн түгэҕэр үөскээбит үөлэр бухатыыр өлүгүн, өһөҕүнэн оргуйбут өлүү ойбонун түгэҕин, күнүстэри-түүннэри кыынньа турар сиригэр кыайбыт-хоппут кылыы уол кыыратаахтаан кэбистэ. Толон ардах кэриэтэ тохтообокко саккырыыр көлөһүнүн сүүһүттэн көҥү сотон түһэрдэ. Алдан ыт Алдан ытык алааһыгар айаннаан тиийэн кэлиилэригэр үчүгэйкээн үрүҥ күннэрэ үөрэ-көтө тоһуйбута. Ойуу-бичик оһуордаммыта, ойуурдара чараҥнара чээл күөҕүнэн симэнэн чэмэлийэ үөрбүттэрэ. Тэһэ көрөн турбута, тэлибирэс тэтиҥнэрэ, наскылдьыһан ылаллара, нарыннан чахатыҥнара. Алдаҥҥа аҕалбыттара, аптаах муос торуоскатын, иннигэр уурбуттара эстириик тааһын. Алдан атын кырдьаҕас аралыччы көрбүтэ, алгыс тылын эппитэ, алыс күүскэ үөрбүтэ. Илин өрүс кытылынан ибир-сибир хаамтараннар, кыайыы-хотуу кынаттанан, өрөгөй-талаан үктэллэнэн, төрөөбүт төрүт төрүт алаастарыгар эргиллэн тиийэн кэлбиттэригэр, аҕалара Күөнэх Айаан, ийэлэрэ Ээмэй эмээхсин уруй айхалын уруйдаан, айхал улаханын айхаллаан көрсүбүттэр үһү дииллэр. Көрсүөххэ диэри күндү доҕоттоор! Хотоҕут иһин махтал!